Ang khoroksa seler borok twtwi tangwi seler hwnwi ang gurina nokhormani miya phoro. Uncle khoroksa car no nijini gari hwnwi hupre tongmani nugwi rwkha ang. Ang tini gari bai thangliya hwnwi samani si bo ano sao bagja idhar se. Ulo kharwi phai nukha ang gurina nokhorkha hwnwi lama o ani bagwi bisna chador bonjak. Bisna chador o gorok mwthalwng teng ta ang sogwikha park o. Park o sogwi nukha da bura masa Saiyaara movie nai phai dukho nangjagwi chwrairokni wayung sogwi tongo. Da bura bai wayung sekjagani dukho nangjagwi chwrai thela gari bai thelukjai khuchi chai tongo. Chwrairok twma nini twma ani thapra phungnwi phungtham riyasak thik wngya. Tabukni jotto chwrairokno omai hwnwi amingno sai bujugwi tongmani bo saka miau miau ang sai manwi thangkha bo ani kok bujikha hwnwi. Ulo nokha swkao toling hai biri thamani nugwi se ang muitu mano. Omo. Dipor kegwi thangkha ang mai chajakya mai khuikha. Mai khuijak hwnwi phatwi dogano thangwi ang saka, "Dum biryani de do ek plate." Omo se ani kok khwnai dogandar latha twi riphrikha ano. Hwnkhe joliwi ang bo chips packet kaisa khosoi tubui phaikha rang rwui.